Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ek nombor hotá. Allah tui de goire Arkan decót azadi. Keén cúndor hotá hoiyé búinno né? Allah tui de goire Arkan decót azadi bóle. La hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Allaré gulam dóri hoiyé manúic eno niyan. Allah tui de goire Arkan decót azadi. Toré Allaye Arkan decót di feçáiye. Tor maa baforé Arkan decót uwáiye. Tui aijja hoódde tor mukótte Allah tui de gorí Arkan decót azadi. Allaré de feçódde niki Arkanot azad goríbolla. Háire dur bad di félo. Ehón Allaré di feçá no foribó, la hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Allaye toré di feçáiye de héçe. Tui Allaré di feçáibolla kucíc no goris. Allaye toré héçe di feçáiye de kiyólla, toré oinno oinno decót no foóñsai de kiyólla? Allaye moré toré héçe foóñsai de kiyólla? Mor tor hók Allaye híyot diyé de, híyan tui loito hoiyé de. Hók endilla loito hoiyé de, etolla Allaye híyot di feçáiye de. Tóile dui nombor hotá. Allah hoiyé de hotá mozin Kuranor maze Huzur Pak sallallahu alaihi wasallame goijjé de mutabek maa boinoré keéngorí rokká goríbo, maa boinoré keéngorí basaibó, iín tuáñra bekkún zano bazi ókkol. Ar bidecór maze zará Saudi Arabot, Pakistanot, Australia, Denmark, Canada, London, America, New Zealand, zeddúr Norway óite cóo gorí zeddúr ze Japanot, zeddúr Rohingya asó, iín beggúne mukótte hoóde ki hoó faro né? Dec cánti óile zaiyum boi, dec hone cánti goríbo de, tui zaibolla. Dec cánti óile añí ebbe no táikkum bóle, eçe hoódde. Añí no táikkum. Dendha hor, bandha hor, maincóre hoóde. Gofot uçíle ri dec cánti óile zaiyum boi. Ó mare, tui sompotti, ó tor sompotti gín basaibólla tottú agottú eçe kiccú gorá no foribó né, tui dec cánti eçe goitté hoódde. Dec cánti óile zaiyum boi no. Ar aró tin nombor hotá, Arkanor maze kessú óile zaibi né maittó, óde zaiyum. Ó tui eddúr durottú maittó zaibi de yían no de hotá, muiyó no zaim, muiyó dure aigiyóm boi. Uzu uzu hotá, tuiyó no zaibi, muiyó no zaim. Zará niki uá, óde óde háito no fai, loito no fai, duk bordac gorí, maa boinoré basa cúru goijjé. E cítkale zore bane, táito zaga nái. Zuge dóre de, entún Bormáttu hoi, óiye de hoi faro, buijjó ólottú loti zug aiyé de ekkuare. Ceñçor gujja foijjonto dóre zuge. Fuñdor zurít gole goi zug. Eddúr dur lamba lamba kérot duñrer, fanit duñrer, biza fura. Taráttun ucúk ór, tará guli hár. Aziya uggúa bidiyo di gelam de binna fozor zuri, hondilla hondilla gura fuain ókkolore hókumote guli maijjé de. Tóile ehón tará elacor dorkar, treatment nái taráttun, treatment olla hoór. Tóile bidecót aiccó de iín, tuáñra honó zaiyóre héçe kessú gorí faribá de noó de hotá, kintu ekká ham gorí faribá, midiyaré zanai faribá. Ar midiya goitté goitté koum beggún fúrai zaibogói. No buzó? Midiyaye goitté goitté koum beggún fúrai zaibogói. Likíba, añára yó likí híndilla. Everybody, mor fuain uddá leké, mui likí baade, mottí só añzon fuain asé de, iín yó leké. Ó leká goródde iín bout duror, dure, bicí durottú nái iín. Tóile arrange goríbolla bóli ekkán giya goró. Ki hoi faro né? 10or laçí ekor fuñza. Tui uggúa lo laçí, mui uggúa lom. Tara bañdí fuñza óibo. Fuñza íba Bangladecót ero. Uggúa maincór hañsé. Uçé ziín guli hár. Théng báñgi zargói, añturu zargói. Sirikcá gorí nofarí mori zargói. Iínoré Bangladec aní sirikcá gorí ammotto doró goró. Tarár foran basó. Tará maa boin basai fare fán. Zettí tuáñra tarár foran basaibá, tará tuáñrar maa boin basaibó. Tuáñrattí ar yían mukótti añáno foribó. Aññí yó zaiyum Arkanot, yían hoóano foribó. Ar Allah tui de gorí Arkan decót azadi, yíano hoóano foribó. Tóile aññí ehón New Zealandot así, añár yíanot di maáil iyum thiañ dibálla, elac goráibolla manúicoré. Fúnodde manúic zodi Australia ók, Denmark ók, Canada ók, Switzerland ók, America ók, London ók, Malaysia ók, Singapore ók, Thailand ók, Pakistan ók, India ók, Saudi Arab ók, ze ze decót asó hé decót fúnodde óile, endilla combine goríyoré bekkún ekottor unity óiyoré, bekkún sulluk óiyoré, olfo thiañ tulí uggúa Bangladecót manúic, zaré niki imandar mone hoó, manúic uggúa enti bidecót enti foóñsailé foóñsok, ze honó decóttun, ar héntu uggúa manúic thík goilló, thík goró. Ehón fuain hodin guli hái giyé goi, tará lore sore de dehá zar, tarár honó hospital nái, taráttu, tarár honó uggúa injekcon maribálla fuñs nái, taráttu uggúa tablet háibálla tablet nái. Tuáñrattu entú zaiyóre Arkan azad gorá no foribó, just tuáñra maa bóin mari féledde, itarare protection dedde, tarare tuáñra entú protection goró. Hondilla saiyó. Uçé maa bóinore protection zará gorér, tarare tuáñra protection do. Tóile añár hotágan zodi se gollot ói tákile tuáñrattú házar házar maf sai. Tóile añár nombor 0226812266. Añáre dito hoiddé no, aññí entú diyum. Tuáñra manúic thík goró, hone thík goríba goró, lainor maze aiyó, hotábattára hoó. Facebookor maze Rahmatullah, RAHMATULLAH. Facebook óiba, Imo óiba, añár nombor íba. Tóile ze ze decót asó, hé decór maze unity gorí, decór laçí ekor fuza banai, fuza ba Bangladecór toro, uçó manúic zará neki ei maa bóinore rokká gorér, maa bóinor ijjot basaitó sar, taráre tuáñra basó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.